kalweni ngihsre kowos. Sie met uh inge mwesahs na muhnahs kowos kuloh kuh. Kuht ac tari sang pacl uh sel pastor elan kuh in ahkfahsrye ip se met ke toeni lasr ohiyac kuh, na kuht ac ngihsre mihslac lowos ke pacl se inge. Na muhnahs nga ngihsre mwet mahtuh ma oasr, kuht invite kowos, ac kuht ngihsre ke kuht na siyuck lowos pac, kowos kuh in tuhkuh muhta ke, the pastor, mwet kuhsok, kowos kuh in tuhkuh muhta ke siyuck. God ke ma se met. Arulacna ke kuht sisma tuhkweni wi kuh in sie sin sie ke na yohk lasr in mwet Lelu. Kuht sifilpac kalweni Happy New Year nuh suwos nuh kwewa, kuloh ke kuht sifilpac ohsun in na wowo se lasr. Pwacnwacng kuht ac koflana tiac muhtwacwacack in kuh in tiac sang nuh sin God in kuh in ahkinsewowoye tuhkweni lasr. Pwacnwacng oruh na alu fototo in kuh in kahsrwe kuht ahkinsewowoye mihslac pac nuh sesr ke sie sin sie lasr ke. Pwacnwacng ngan kahs met, akihlen mwet pastor lasr, kuh finne deacon, deaconess, ministers, kuh kowos nuh kwewa. Ne pahpah ma oasr in kala wi yohk na mwet kol lasr fin acn Lelu, members lasr. Pwacnwacng in ikacslah alu lasr uh, nga ngihsre kuht in kuh in on ke on soko nga muh kowos etuh, on 12 fuhs se 2. On 12 fuhs se 2. Kuht tuhkweni pruhe. Kuloh ma luhlahp God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao. Kuloh ke kom sifilpac sie lwen na wowo se nuh sesr kuht in akihlen finne lutu ah, ac kuht puhlakihn kuh in mahno sifilpac sun ekuh se inge in kuh in sie sin sie in kaksakihn kom, ac fahk luhman tarilac ma luhlahp ke kom sruokyac moul lasr in pacl nuh kwewa in moul lasr, ac finne kol kuht me nuh ke pacl se inge, in kuh in akihlen sie srihpac yohk ma kom karihngihn ac molwelah mwet mahtuh lasr fin acn sesr Kosrae kuh finne fin acn sesr Lelu. Fin tiac ke luhngse ac kuhlwacng lom, ma inge kuht ac koflana tuhkweni ke pacl se inge in akihlen. Pwacnwacng tarilac ma luhlahp God Pahpah lasr. Bluetooth disconnected. Kuloh ke akwuck wo lom, kom ikacslah pac insiyacn mwet kol lasr inge in kuh in akihlen lah ma inge yohk srihpac nuh sesr in kuh in sang wolacna lom oruh nuh sin mwet lasr, mwet mahtuh lasr somlah fahsruh nuh ke pacl se inge. Ac ke kuht tuhkweni ke pacl se inge, kom etuh srihpen tuhkweni lasr in kuh in fahk kuloh ac kaksak lasr nuh sum ke molwelah lom nuh selos, mwet lasr somlah, kuh nuh sesr pac nuh ke pacl se inge. Pwacnwacng ke kuht tuhkweni ohiyac kuh, wi kuht in kuh in ahkenganye kuht, ac use pac mihslac, ac ahkacsmakihnye kuht ke ma wolacna pucspucs ma kom oruh nuh sesr, yohk na elos suc somlah. Ac inge kuht tuhkweni pac in kuh in sie sin sie ke kahs moul ma kom use nuh sesr, in kuh in ahkacsmakihnye kuht, ac in kuh pac in ahkkweye kuht ke moul lasr. Lah fuhkah luhmwaclah lom ke moul lasr, oruh lom nuh sesr in pacl nuh kwewa in moul lasr. Kom karihngihn kuht ke mwe luhngeyuck, kom use pac luhngse, ac ma inge nuh kwewa koflana oacyacpac blessing lom nuh sesr. Inge kuht tarilac God Pahpah lasr, Inge kuht ac ngihsre Nguhn lom in kuh in wi kuht pac ikacslah kahs moul ma kuht tuhkweni ke ekuh se inge in sie sin sie. Kuht tarilac ma luhlahp, kuht kalweni kom lah kom ac wi kuht ke tuhkweni lasr nuh ke muhtwacwacack, nuh ke kuht ahksahfye. Kuht pruhe luhlahlfongi kom ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist, Mwet Lahngo lasr. Amen. Kuht sifilpac kalweni, kuloh kaksakihn God ke moul lasr, pwacyena pwacye lah God El arlac kuhlwacng nuh sesr, pwacnwacng kuht kuh in tuhkweni ohiyac kuh. Pwacyena ke kuht etuh lah kuht tuhkweni na akihlen ma wo God El oruh nuh sesr pacl nuh kwewa. Nga srwaclah sie mwe riti in Bible uh in sifilpac ahkkweye kuht, ahkacsmakihnye kuht in Sam 124, fuhs 1 nuh ke 3. El fahk ohinge, Leum God El fuhnuh tiac wi kuht. Leum God El fuhnuh tiac wi kuht lac, kuh in fuhkah, O Israel, kowos in fahk. Leum God El fuhnuh tiac wi kuht lac, ke mwet lokoalok lasr elos mweun lain kuht, kuht luhkuhn moul, moul na oacna elos kumyucklac ke srihpen kasrkuhsrak luhlahp lalos sesr. Pa inge kuloh kahs fototo in kuh in kahsrwe kuht ke tuhkweni lasr in akihlen lwen na yohk se ma kuht mwet Lelu srwaclah in sie sin sie kac. Ke nga nuhnkuh mwe nuhnak lasr uh, kuht ac sifacna luhmwe kuht sifacna ke moul lasr sifacna, ke moul somlah tari. Ac kuht ac fin oruh kihsen siyuck se inge, ac kuht ac sang topuk, kuht ac topuk tari lah fahk kuloh ac kaksak lasr nuh sel God lah El wi. Wacngihn mwe nuhnak uh ahkkahlwemye ke moul lal tohkohsrah David, kowos etuh moul lal lah el sie tohkohsrah na arulacna nwacsnwacs nuh sin God, yohk luhlahlfongi lal, yohk luhngse lal. Oruh finne ohinge el puhtatyang nuh ke mwe lokoalok pucspucs ma mwet raunwelah inge srihke ahkngalye, ahkfosrngahye, ahkelyahye ke moul lal. Pwacnwacng el sifacna oraclah kuhsah in kuh in kaksakihn God ac fahk kuloh. Tamuhlwel tok ke mwe nuhnak lasr se inge, kuh Sam soko inge, el ahkkahlwemye luhpan ma God El oruh nuh sel ke molwelah mwet lal, tuhlihk nuhtin Israel na yohk, ac el sifacna, el fahk sifacna lah fuhnuh God El wacngihn God lal, el luhkuhn tiac moul, el luhkuhn tiac oasr. Na pwacnwacng arlac yohk nuhnak lal ke puhla lal sifacna ke muhta in fosrngah lal, muhta in elyah lal. Na kuht ac kuh in sifacna luhman nuh sesr ke moul lasr kais sie kuh finne moul, kuh srihpen tuhkweni lasr kuht fin petsac lah ngwet nuh ke mwet mahtuh lasr somlah, kuht ac siyuck pac lah ma luhlahlfongi ma oasr pac elos in kuh in fosrngah, siyuck lah suc kahsrwelos ke fosrngah lalos, muhta in elyah, muhta in kweok. Finne sikyak nuh sin sie sin sie ke pacl se, nga luhlahlfongi lah mwet nuh kwewa lwelah muhta in fosrngah, muhta in ahsor, muhta in fohs. Nga luhlahlfongi lalos, kuht kahlwem ke lah na fokoko mwet mahtuh lasr som. Pa kuht tahfuh ma mihsenge, na elos pac oasr in pacl se luhlahlfongi lalos, kuht tuhkuh tiac pac akihlen lwen se, tuhkuh wacngihn na sesr. Na pa inge fal kuht in kuh in pahsrtah ke kuh ke lwen se ma srisrihlah nuh sesr inge in fahk luhpan tari lah ma luhlahp nuh sesr ke ohiyac. Arulacna yohk ma God El oruh nuh sesr, finne nuh selos in molwelos. Lwelah kuht in kuh in esam puk kihsen siyuck se, na God El wacngihn, kuht tuhkuh fuhkah mihsenge. Kuht fin sang nuh selos, na God El tiac kahsrwelos ke moul in fosrngah lalos, fosrngah lalos ke pacl se, elos fuhkah fuhkah. Nga luhlahlfongi muh elos tuhkuh wacngihn oacna ke kuhsracl tohkohsrah David, elos luhkuhn na moul na acnwucki kuh acnwucki elos ke mwet lokoalok lasr ma lain elos in pacl se. Oacna mwe insewowo nuh sesr in kuh in akihlen inkaiyacsr nuh sin kuht sruhmuhn, kuht lohng, kuht fin Siyuck kuht kang nuh ke, kuht fuhna pa mwe ikacslah ma kuht ac kuh in. Nga luhlahlfongi lah kuht ac fohsack, kanlah lah kuht ac kaing nuh ke, kuh monglac ke. Lwelah kuht in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God ke oruh us kuht ne ohiyac kuh. Lwelah kuht in focus ke kuhlwacng, luhngse luhn God. Oacna tiac ma kom tuh tuhkahkihn. Ma pahtpaht nuh tok. Na oacna ke kowos liye ingacn, kuht ahkfuhlwactyelos, oraclah tepuh soko inge, pastor el pruhe pa inge nga kuloh ma luhlahp pastor, el falyang, el fahk lah ahkacsmak pacl ekahsr, oruh falyang na pwacye nuh kac. Na kuht oraclah tepuh se inge in wi kahsruh lwen lasr mihsenge uh, in ahkacsmakihnye kuht ke ma kuht pahngon kuht etuh sikyak ke lwen se. Okay, nga fahk piac ingacn, ac finsrak sralsral luo ingacn, akihlen mwet luo lasr ma wacngihn ah. Pwacnwacng pacl se inge nga ke akihlen sucu luo ingacn, suktuk program list sramsram uh in sang weacng. Nga pahngon muhtwacn kiyuhk uh, Kenye Jeremy Kinere, elan ahkmuhnahs use rose luo, nga eislah in sang akihlen pac sucu luo inge. Na muhnahs sie tahfuh ma nimet uh. Sislah tuk ma se nga muhlkuhnlah ke tepuh soko nga eis. Saul na puhkantwen pa kahkuhlihk an pac fin tepuh soko inge. Saul inge ma sang ahkacsmakihnye kuht ke sronin muhtalos ma sororlah ke kweok lalos ke pacl se. Sislah tuk panwen ma se inge tahfweyac me inge, siyuck sie mwet luo lasr ma wacngihnlac ke pacl se finne pwacye, Nevlin Sipac, ac Pahpah Alfred Kinere. Na nga siyuck sie mwet ke sucu lal Nevlin Sipac an in ahkmuhnahs tuhkuh nuh met uh. Kuht ac siyuck Fausto, ac finne kuh sie in ahkmuhnahs tuhkuh wi kuht. Ma na in sang ahkkahlwemye nuhnak lasr, mwet lwelah nuh suwos, ke ma sikyak nuh suwos. Kuloh ma luhlahp, se pastor ma. Ingena nga pahngon sie mwet ke sucu Kinere, Enosh. Nga Kinere tuh nga pahngon sie Kinere sahyac. Ac siyuck Pahpah Keslar elan ahkmuhnahs tuhkuh nuh met uh. Kom tiac kuh in us rose inge sang luhn muhtwacn kiyom tuh. Pa inge mwet ke sucu luo, sucu Sipac, sucu Kinere. Kom tiac kuloh na ma luhlahp. Oacna ke nga fahk piac inge, sister group program el oruh program lal uh, nga sang pacna ma inge in weacng ke srihpen nga liye muh ekahsr sramsram luhk uh in ikacslah in ahkkahlwemye nuhnak lasr nuh sin mwet lasr ma wacngihnlac ke pacl sac. Ac pa inge mwe fahk uh, nuh ke nga fahk ah, fin oasr ma kuht kuh tiacna fal nuh ke, nuhnak muhnahs sun kuht, ahkkahlwemye kuht nuh na. Program, kuloh ma luhlahp. Sifilpac tahfwelah, kuloh ma luhlahp, ac paing kowos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, President Jeremy. Nuhnak muhnahs, nga ngihsre mwet nuh kwewa, sifilpac sang sie pahs na kuh luhn Jeremy. El tuhkuh ahkkweye tepuh soko nga suk lah el tiacna ahkkahlwemye. Tiacna ahkkahlwemye pa ingacn el ahkuhtweyac piac inge, arlac oasr kalmac. Oasr kalmac. Pa ingacn kuloh ma luhlahp, ma nuh ke ahkkahlwemye, tiac on pak tiac oruh ohiyac kuh wi sramsram, in kuh in sang ahkacsmakihnye sramsram ma el oraclah pac tari. Pa ingacn nga sifilpac pahngon mwet nuh met uh, ke on luhk ah, muhnahs, tuhkuh nuh met uh. Kom fin mwet lah soenna tuhkuh wi on, sruhkwack ke tuyak pac. Akihlen Tikin William el oasr, kuhiyacn Itsikumi fin acn Lelu ke on, pa nang lamta lohng lah pwacye on kuht muhta. Kuloh ma luhlahp, kuht lwelah ke on lowos. Srackna oasr on, na pa ingacn ngihsre fin tuhfah muhtweng, on ma luhlahp inge pac. Kalweni in akihlen kowos nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge, akihlen kwewa mwet luhn church, pastor lasr uh, pastor, deacon, deaconess, mwet mahtuh, mwet kol luhn etawi, kwewana etawi mahtuh, etawi fuhsr, ma oasr, finne usrihsrihk nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Oacna ke kuht ahkkahlwemye ah, sramsram in kuh in akihlen pac lwen uh, kuht ac akihlen pac mwet mahtuh lasr ma oasr pac ke pacl se inge. Finne nga tiac tahfonglac, pa inge yac 82 kuht in kuh in oruh ahkfuhlwact. Kuht tukun ma inge sikyak, finne pa sang luhk yac 82. Na pa nuh ke Nerina lasr yohrohsr, kuht liye mahtuh lal, akihlen mahtuh lal ke pacl se inge, na pa kuht in ngihsracl in kuh in oasr sramsram se pac sel. Kuht akihlen pac former mayor luhn acn Lelu, Sidney, el oasr pac yohrohsr. Kuloh ma luhlahp ke el oasr yohrohsr in kuh in wi kuht pac. El fahsr ke kuhtwena, ke srihpen muhnahs lal. Pa nuh ke akwuck luhn God el wi kuht in kuh in wi kuht akihlen mwet Lelu, akihlen lwen luhlahp se lasr inge. Pa kuht sang kuloh ma luhlahp ke oasr lal yohrohsr ohiyac kuh, wi oasr lal Nerina. Finne pa mahtuh emet ma oasr yohrohsr ke pacl se inge, sang kuloh ma luhlahp ke oasr lal. Pa nuh kuht ac pahngon ke pacl se inge elan kuh in oraclah sie sramsram fototo, finne ma kahs srihsrihk ma oasr yohrohl, ma el esam, finne sramsram ma orek el sruokyac pac ke puhlan pacl se. Kuht ac wacngihn pacl uh nuh sel ke pacl se. Nerina Son, aluhkuh. Kuloh ke pacl uh. Kuloh ke pacl se komtacl ase nuh sihk uh. Nga ahkolah wi kuht ke etuh ma pacl se ah, wi nga ke 5 ma etuh ma sikyak pacl se ah. Tuhsruhktuh nga lohng kuhtuh sramsram srihsrihk. Pa nga fahk, paing kowos nuh kwewa, mwet fuhlwact, ac mwet nuh kwewa ma toeni ohiyac kuh inge. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ke ngan lasr lowos ke yac se fahsruh ne nga sifilpac wi kowos ilyak ke muhtuhn yac sasuc se inge. Arulacna yohk srihpac mahlwem se inge kihtin wi nuhnkuh ke ma sikyak in pacl sac. Ke nga lohng sramsram uh, pwacye nga wi moul ke pacl sac. Ke pacl sac, oak soko tuhkuh, muhtwacwacack puhtat ke porom nuh fin acn Lelu, muhtwacwacack kaht, sun acn Inkuwalong. Kuht oraclah eislah nuh se tuhlihk luo. Tuhlihk pahpah pa sie, tuhlihk luo. Sie wi nuh se som, sie finne tuh pa paing moul nuh mihsenge, lah ma luo. Srackna fokoko nuh mihsenge. Ma oak soko kahsrwelah nuh lac nuh yen kuht muhta we lac inge, tuhlihk ac fahlac nuh pisin, nuh pa tuh pahpah se tuhmasr ah ongaiyac ke ma tuh sie we ah, oruh wacngihnlac sifacl. Kuht sruhkwack sifacl, sifacl sruhkwack mahnolos. Pahpah ma us som nuh fin fohk, oraclah lok ma lucng fohk lah wacngihn stosah pacl sac, elos sisacna. Pahpah el pret kal na som nuh insefuhsr, tiac fah us fahsr som nuh inkweyuc, tiac fah pukpukiyac we. Pa inge sikyak nuh selos in pacl sac, tuhsruhktuh elos tiacna fuhlweack in esam God, suk God. Luhlahlfongi lah El ac fah weluhlos, ahkkweyaclos ke ma sikyak pacl sac. Yohk ahsor, kweok, elos nuhkanlah lah elos foracng in suk acn elos ac som nuh we monglac. Arulacna upac ma inge, elos tiac ahkolah, elos tiacna etuh lah ma inge sikyak. Ac ke tuhkuh sonolos, elos arulacna fosrngahlah ke ma sikyak in pacl sac, pwacye, mwet Lelu arulacna ke kuh in muhlkuhnlah lwen se inge, lwen na yohk srihpac nuh selos, elos oruh na nuh ikweyac ahkfuhlwact lalos, ac pa kuht ahkolah lah elos ac oruh pacl mihsenge. Kuloh ma luhlahp ke kowos elah nga fahk kahs se luo, pwacye lah God fahko muhta, fahko muhta srihpac nuh kwewa. Kuht in tiac tui in pruhe, pruhe lasr pa ac kahsrwe kuht, ahkkweye kuht, kol kuht liki ma sensen nuh kwewa ma sikyak nuh sesr pacl uh, el ac fahlac. Kuht sun muhtuhn kac, lwelah kuht in oruh ma kunacsr in fahsr fal nuh ke luhngse lal. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh. Oacna ke kowos lohng inge, mihsenge Nerina el yac 68. Kuloh ma luhlahp, kuloh kaksakihn God ke karihngihn moul lal ke pacl se inge elan kuh in wi kuht. Finne ma srihsrihk ma el sruhmuhn inge, lwelah kuht in kalweni in sruhmuhn, kalweni in ahkyohkye, in kuh in ahkacsmakihnye kuht ke kuhlwacng luhn God nuh sesr. Kuloh ma luhlahp, Nerina, nga ngihsre kuht in sifilpac sang sie pahs na kuh lal, in kuh in akihlen mahtuh lal ke pacl se inge. Pahngon former mayor luhn acn Lelu nuh ke short remark, finne kuh, Sidney. Ma luhlahp MC. Kwewa nuh suwos kwewa, akihlen mwet nuh kwewa, acn we ma pruhe se lal pastor, alu lal yac ingacn, oraclah kaksakihn moul lasr ke akiyac nuh sesr kuht in wi oruh ma kunacsr, mwet Lelu, kuh mwet Kosrae, in oruh kuht lasr ke lwen na yohk srihpac. Lwen August 3 oraclah nuh ke puhsren masap, ordinance, lwen 2. January, luhman luhlahp, Madam President. January lwen 18, yohk srah na Charter Day luhn acn Lelu, January lwen 10. Oreklac lemyeyucklah mweyen oreklac holiday luhn acn Lelu. In tiac pacna orekeni orek. In oreklac in oasr pacl nuh kwewa in ahkfuhlwactyeyuck lwen luo inge. Pa nga kulohkihn wali se inge lah nga srackna pahng, sekulah ahkfuhlwactyeyuck orek fuhkah, kena ma kahlwem kac. Ma nga eis ingena ke, na ke mwe pam Lelu, oasr ma se sikyak we ke, ke pa lwen se. Oruh August kuh mwet Lelu ingena oraclah ahkfuhlwactye na pwacye ke lah. Ahkfuhlwactye tari ke Sacnri uh. Kain pacl uh, fin sroang ke Sacnri, kuht either Saturday, Friday, or Monday, or Tuh pa ma nga eis ingena, oruh nga engan fahk se lal President Piac lah na el kolyuck me ngan tuh wi ahkfuhlwactye inge ngan muh tiac miss. Tuh na ma luhlahp ke nga wi kuh in wi inmahsrlowos, akihlen lwen se inge. Ke srihpen nga lasr suhpwacr sin suhpah, ngan tuh wi ahkfuhlwactye lwen se inge. Oruh ke practice in ona, sramsramkihnyuck in sileyacn mwet inge. Oh, by the way, acn Lelu, yac inge nga plan lah kuh na wo, luhkuhn January lasr uh, kuht orekmakihn projector. Sramsram luhn mwet mahtuh lasr som inge. Mweyen ingena Lelu, at least mwet se na luo pa kuh in moul. Kuh finne eltahl moul, eltahl kuh fokoko in som wi oruh ma kunaclos sruhk. Oruh ke nga liye mwe kuh olah inge, plan se nga oruh, muhta plan pa kuht in projector. Orekmakihn sramsram luhn mwet ingena. Pahpah tuhmasr ma oasr kunac ke yac ekahsr som nuh met uh. Pahpah Dustin, kuh finne Pahpah Elmer Iso, orekmakihn sramsram lalos ingacn. Pa koluk ohiyac, tiacna orek, finsrak elos in oruh mweyen ma inge, ma liki tuhlihk nahtuhsr fahsruh luo, yac fahsruh, elos in etuh. Mweyen sihk sifacna we, nga lah fin muhtahl pahng muh, srackna ip luhn September kuht ahkfuhlwactye inge. Tuhsruhktuh, ke nga pacna, nga pahngon pacna muh pa inge, tuhsruhktuh lwen se inge, lwen se ma ongaiyac sun mwet eislah moul la, kuh finne kanteyuck mwet ke srihpen mweun. Na ma muhtahl kahlwem ke kahs luhn soldier, ma muhsahllah inge, ma president lom tuh lah fahk, army ac pahng collateral damage. Atacn ma kutkut na ma sikyak ke mweun ma inge pa inge, tuhsruhktuh nuh sesr mwet Lau, mwe na ahsor nuh sesr, kuht in akuhlahkihn oraclah lal uh, in ahkacsmakihnye kuht ke ma inge kuht in tiac pihlesruh sruhmuhn. Finne wacngihn sruhmuhn, tuhsruhktuh in oan nuh sesr kuht in etuh lah meac kalmacn lwen se inge. Nga esam ke siyuck ne Joseph el orek in wi, kuh lasr inge tari. Ai, lang, kuh na nga itoyac, mweyen kuht muhta tuhpan lah sruhmuhn som ne ikweyac ma, oruh nga muh tahfonglac. Weacng pac lah mwet lasr inge mahtuh pac, oruh, kuh na insie na, nga sramsram some stories ko. Nga esam pacl na mwet orekma luhn broadcast inge forfor eis sramsram luhn kain mwet mahtuh inge, in save story lal nuh ke pacl. Sin ne Lelu inge, siyuck lah meac puhla ke pacl se ingacn. Na siyuck lah, oak sokahs tuhkuh, na muhtwacwacack. Ngan sifacna kuh in arina ke muhtwacwacack sruhmuhnyuck lom ah. Pa inge elyah, ne se inge siyuck, Mwet uh tuh pa muhta wi, lwen oak sokahtuh kuh, kuht muhta wan. Oak sokah, toto pa ma uh. Tuh, nga kom tiac pac oasr ohiyac kuh, nga kom tiac pac oasr moul ke pacl se inge in se. Oacna in tarilac ma luhlahp nuh sin God ke inkacnek wowo ma el nuh sesr. Kuht etuh lah el pa molweloslac. Kuht arulacna kahlwem ma ke srihpen luhlahlfongi lasr, ma ke srihpen luhlahlfongi luhn mwet nahtuhl lasr som. Oacna kuloh ke oasr lowos an. Kuloh ma luhlahp kowos in ahkfuhlwact. Oacna pa inge kahs fototo in kuh in sifilpac kahsrwe kuht, fahsr nuh met ke moul lasr uh, ahkacsmakihnye kuht kuht in kuh in sislah kuh ma kuh na lwen se inge. Finne fuhkah pacl uh, finne fuhkah acn kuht muhta we uh, pa nga tiac kuloh lah kuht srwaclah kuht ke muhtwacn sesr kuht srackna oruh mihsenge. Ma inge ma God El akiyac. It's not an accident lah kuht oruh, El wi kuht pacl nuh kwewa. Pwacnwacng kuloh ma luhlahp nuh suwos, mwet mahtuh lasr fin acn Lelu, ninac pahpah tuhlihk, finne kuht, mwet Kosrae, kuht nuh kwewa oasr ke ohiyac se. Kuht tarilac ma luhlahp, ac pa inge fahk fototo in kuh in ahkkweye kuht, ahkacsmakihnye kuht ke srihpen tuhkweni lasr. Kuht tuhkweni srihpen luhngse luhn God. Tuhkweni ke srihpen srihpac luhn God. In kuh in fahk kuloh, ac tarilac ke kahsruh mwet mahtuh lasr, us kuht nuh ke pacl se. Kuloh ma luhlahp, finne kuht in yuck soko on nuh sin mwet kuloh ingacn kuht tuhfah kaliyac tuhkweni lasr uh ke sie pruhe. Kuloh ke kuht. Kuloh ma luhlahp mwet kiyuhk ke on na kahto lowos. Nga lohng muh oasr mwet tolu ma wacngihnlac pac moul la ke lwen se mihsenge uh. Ac fin ohinge, nga luhlahlfongi lah God El weluhlos ke pacl se. In tari ma luhlahp, lah kuht in kuh in pruhe luhn Leum ahksahfye alu lasr. Kuht tuhkweni pruhe. Pahpah tuhmasr se inkuhsrao, El sang pwacye, tohkohsrahi lalos tuhkuh, orekma nuh facluh, oacyacpac inkuhsrao. Lwelah lwen se inge ma kuht moul se, ac ma kuht ke ma kuht lasr. Wacngihn kuht nuhnak muhnahs nuh sin mwet suc nuh sesr, ac suc kol kuht in mwet, ac suc kuht in ma koluk, tohkohsrahi lalos, ac kuh, ac wolacna pahtpaht. Amen. Kuloh ma luhlahp, blessing nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, Pastor, ke ip yohk se ma kuht oasr ke lwen lasr ke lwen mihsenge uh, in kuh in pruhelah, in kuh in wetoklac, ac esam mwet lasr, mwet sacohk lasr ma wacngihnlac. Kuht ac wo, nga ngihsre kuht in eis 3 kuh 5 second se in kuh in wetoklac in esam mwet lasr. Kuloh ma luhlahp. Kuht pac paing kowos nuh kwewa ke pacl se inge, kaksakihn God ma luhlahp ke kuhlwacng lal nuh sesr nuh kwewa. Nga kalweni in fahk kuloh nuh sin pastor lasr uh, church, ke kahsrwe kuht ke ip se met ke program lasr ke lwen se inge. Nga kalweni in akihlen mwet mahtuh lasr, na muhnahs mwet mahtuh, kowos suc ma kuht invite, kuloh ma luhlahp ke oasr lowos ke pacl se inge. Program lasr uh oasr sramsram in ikacslah sin mwet kol lasr uh, finne wo ngan kuh in ahkkahlwemye mwet kol luhn mwet Lelu ke yac mihsenge uh, President lasr ke yac inge pa Jeremy Kinere, Vice President JC William, wi kahsruh sin Roxylene Jim, Yone Noda. Wi oasr pac advisor se lasr, elos sulaclah in oasr advisor lasr, pa ingacn kuht akihlen pac Minister Primo. Pa ingacn mwet kol mwet Lelu ke yac mihsenge uh, ac kalweni in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa mwet kol ke kowos kuh in oraclah sikyak lwen lasr lwen mihsenge. wi kuhlwacng luhn God nuh sesr. Pacl se inge nga ngihsre kuht in kuh in sramsram in ikacslah, tukun sramsram soko an, nga ngihsre, srihpac ngihsre mwet Lelu nuh met uh. On lasr ma kuht practice-i tari kuht ac yuck ke lwen mihsenge in kuh in use pac ahkpah lasr nuh ke lwen lutu uh, nuh ke lwen lasr lwen lutu uh. Pwacnwacng nga ngihsre kuht in tari aluhlal ke on ma kuht practice-kihn. Pastor Moore, na muhnahs, in mwesahs sum tuhkuh nuh met uh, oacna sie mwet luhn church ma oasr tok an ingacn, sie pwacye met uh ingacn, na muhnahs kowos tuhkuh nuh kac. Pacl se inge nga kalweni in akihlen kowos, nga ngihsre president lasr uh ke pacl se inge elan kuh in tuhkuh oraclah sramsram in ikacslah ke pacl se inge, President Jeremy Kinere. Kuloh ma luhlahp program. Ma se met, wi pacna alu lasr ke inge in lihksreni na kaksakihn God ke moul lasr. El tiac tui in wi kuht, kuht puhlakihn kuh in mahno, sulpac yorek in ahkfahsrye plwacn kuh mwe finsrak lasr in wi pac ahkfuhlwactye lwen na luhlahp se lasr fin acn Lelu. Ahkluo, nga nuhna pwacng luhk, pastor, pastor, mwet luhn church nuh kwewa ma oasr ohiyac kuh, mwet kol luhn etawi kuht akihlen, mwet lowos an nuh kwewa, akihlen pac president luhn caucus lasr inge, mwet kol lowos an, kowos kwewa. Oacna sie u srihsrihk nuh kwewa, kuht akihlen kowos. Kuloh na ma luhlahp ke kowos sislah pacl sacohk lowos tuhkuh wi kuht in ahkfahsrye program lasr ohiyac kuh. Program lasr ohiyac kuh oacna ke kowos etuh, mwet program el tahfwelah tari, muhtwacwacack mihsenge, kuht ac ahksahfye lutu ke alu ah. Pwacye lah lwen se luhn Lelu inge, arlac upac ke srihpen el muhtuhnyac, tuh yohk na pwacye srihpac. Nga etuh lah kowos tuhtuhlah ke Christmas, New Year's, a lwen se lasr inge sikyak. Tuhsruhktuh kuht akihlen ataptapi luhn kais sie, kais sie, tiac mwet Lelu muhkwena, kuht akihlen mwet ke mura nuh kwewa, kuh mwet nuh kwewa fin acn Honolulu. Support kuh taptap lowos an pwacnwacng, oruh kuht kuh in ahkfahsryelah lwen se mihsenge inge. Kuht tiac kuh in muhkwena oruh. Nga ke fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa ke support lowos an, muhtwacwacack na ke plan lasr nuh ke muhtwacwacack practice on lasr. Pahre nuh ke ohiyac kuh ke kuht ahkfahsrye program se inge. Arlac lut na pwacye mweyen ke sollac nga, kuht ac oruh fuhkah mwet Lelu inge in toeni tukun Christmas, New Year. Tuhfahna muhta practice of contentment yorek. Oruh nga ke fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Oacna ke nga fahk ah, tiac mwet Lelu muhkwena, kowos nuh kwewa. Ac fal na pwacye in puhsrek na, aollah mwet kol luhk inge in fahk kuloh na ma luhlahp, muhtwacwacack ke church, etawi, kais sie organization srihsrihk ma oasr fin acn inge. Ke srihpen support lowos ingacn pwacnwacng kuht kuh in oraclah finsrak lasr nuh ohiyac kuh. Na kuht ac ahksahf lutu. Nga tiac eslah pacl lowos, nga kena tuyak in paing kowos nuh kwewa, kuloh na ma luhlahp ke tuhkuh lowos an. Finsrak muh ma kuht oruh ohiyac kuh in fahsr fal nuh ke ma kowos etuh an, nuhnak muhnahs, sun kuht fin oasr ma kuht oruh tuh tiacna fal nuh ke ma kowos etuh an. Kuht srackna lutlut, fin oasr ma se luo ma kuht enenuh kuht in nawo, nuhnak muhnahs, ahkkahlwemye kuht in nawo nuh ke ma se luo. Tuh, ke nga fahk ah, nga kena fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, paing kowos, in tahfwelah sramsram luhk uh, sislah program, nga sang ma se weacng ke program lal uh, nga ke kuht in focus nuh ke tepuh soko nga orwaclah nuh met uh, kuhtuh suwos sahp koflah liye. Pastor el pruhe piacng ah, nga lohngak ahkacsmak, el fahk puhs liki pacl luo ke pruhe se lal. Tepuh soko met uh inge, nga tiac fahk kuhtuh ke lwen sac. Tepuh soko met uh inge, nga orwaclah in kahsrwe ke sramsram luhk uh, in ahkacsmakihnye kuht ke ma kuht pahngon kuht etuh ke ma sikyak ke pacl sac. Oacna ke kom liye inge, nga fah ahkuhtweyac kuhtuh srihk. Tepuh soko inge, el tepuh srihsrihk soko. Kuhlawi, mah, kuht sokwack tepuh mah soko. In sang ahkacsmakihnye kuht ke kwac lalos in pacl se inge. Nuknuk fasrfasr se pa sang lwelah fin tepuh soko inge. Nuknuk fasrfasr se inge in sang ahkacsmakihnye kuht ke elos finne muhta ke kweok, kuh ma upac ke lwen sac, arlac nwacsnwacs insiyaclos, elos srackna suk God. Pa nuknuk fasrfasr se inge. Ros sruhsrah se an fin tepuh se inge, ma in sang ahkacsmakihnye kuht pac ke srah ma sororlah ke lwen sac. Pa ros sruhsrah inge. Ros rangrang se wi pac, in ahkacsmakihnye kuht kuht in akihlen, ac tiac tui in akihlen ma sikyak ke pacl sac. Kuhp se pa an onkiyucki fin tepuh soko inge. Kuhp se ingacn an onkiyucki mweyen elos wacngihn yohrohsr, kuht tiac kuh in nwacklah kuhp se inge lalos. Pwacnwacng kuhp se ingacn onkiyucki. Puhlwet se pac pa an fin tepuh soko inge, wacngihn mongoul kac. In ahkacsmakihnye kuht pac ke masrinsracl lalos ke pacl sac. Laim se pa sipsip an ke inge. Elos kweok, laim uh mukul, mweyen moul lalos in pacl sac upac. Oacna kuht sipikye laim se inge in sang ahkacsmakihnye kuht kac. Napkin sralsral luo pac pa in fin tepuh soko inge. Napkin sralsral luo inge kuht oraclah in sang ahkacsmakihnye kuht ke mwet luo lasr ma wacngihnlac ke lwen sac. Pa napkin sralsral luo inge. Ros se, kowos liye inge, ros green se ingacn, el raun. In ahkacsmakihnye kuht ke ahkkahlwemye nuh sesr lah kuht ac akihlen ma inge 360 ac forever. Kuht ac esamuhlos nuh. Kuloh ma luhlahp, kuloh ke on na kahto lowos. Nga lohng. Hello. tari, eh? Kom pa kahsruh lal, lal, eh? Arlac wo na pwacye program se oreklac ohiyac kuh ingacn. Nga luhngse lohng sramsram orek, arulacna kuht tuhmahs. Oh, kom pa vice, eh? Pa. Oh. Ma kahsruh lal. Oh. Sie vice lal, lal. JC. Lal Pastor Jeff. Oh. Kuloh nuh sin God, srihpen luhngse lal karihngihn kuht liki mwe sensen in moul lasr yac ke wo yac ke luhn mwet. Ahkkuh nuh sin God tuh in moli kuhtlac. Kuht suc sang kuloh ke molwelah luhn God yohk nuh sesr, nuh sesr, kuht suc nuh ke pahkotwen yohk lal nuh sesr. Yohk liki kahs, liki kahs luhk, yohk liki kahs, liki kahs luhk, kuloh nuh sin God tuh in moli kuhtlac. Kuht suc sang kuloh ke molwelah luhn God yohk nuh sesr, nuh sesr, kuht suc nuh ke pahkotwen yohk lal nuh sesr. Yohk liki kahs, liki kahs luhk, yohk liki kahs, liki kahs luhk, kuloh nuh sin God tuh in moli kuhtlac. Kuht suc sang kuloh ke molwelah luhn God yohk nuh sesr, nuh sesr, kuht suc nuh ke pahkotwen yohk lal nuh sesr. Yohk liki kahs, liki kahs luhk, yohk liki kahs, liki kahs luhk, kuloh nuh sin God tuh in moli kuhtlac.